Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke masithatha indaba ke malunga noBongani Sam. Nizamkhumbula uBongani Sam into yokubana kumfana omdala wasuka phaa kweze Orlando Pirates ke wahamba umfana omdala kojoyina phaa iqela ke leKaizer Chiefs. Izinto ke uBongani Sam ke baphulaphula ke asinayifihla into ethi ke zange zimhambele kakuhle konke ngoba umfana omdala wathi ke gqiba nje ukufika kuKaizer Chiefs wahlushwa i-injury. Umfana omdala ndikhumbula kakuhle iKaizer Chiefs ke yayihambe naye umfana omdala, yayizohamba naye xa izothatha i-tour ebheka phaa kwilizwekazi laseTurkey. Umfana omdala ke naye wafika kakuhle ngolo xesha waze wayinxalenye yokuhamba kubhekwa phaa kwilizwekazi laseTurkey. Umfana omdala kusukela ngoko ke wayafumana umonzakalo azange aphinde umfana omdala abonakale ke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, noba ke waye waphila umfana omdala. Kwabonakala into yokubana ke akekho kwi-plans ke zikakhowutsha umlumzana uMr Napi. Nakuku kwenzeka ke malunga naye uBongani Sam. uBongani Sam iKaizer Chiefs seyike yasuka umjula phaa kwezeMoroka Swallows. Umfana omdala ngoku indaba ephumayo ukubana ke uBongani Sam neKaizer Chiefs ke isivumelwano sabo siye safikelela into yokubana ke basiqhawule. Nizakhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs noBongani Sam i-contract yabo ithi phelelwa phaa ngo-2027, kodwa ngenxa yesimo ke uBongani Sam ajongene naso iyaboneka into yokubana ke eso sivumelwano masikhawulelwe, siqhawulwe kabaphulaphula ke iKaizer Chiefs ke ikhawuleze ikhulule phaa uBongani Sam azifunele ke amadlelo ahlaza. Into ethetha ukuthi ke baphulaphula ke injalo ke iKaizer Chiefs ke abafana abadala bathe babe ke baxoxisana phaa noBongani Sam bamkhulula umfana omdala into yokubana ahambe ke azifunela amadlelo ke aluhlaza. Enye into ke malunga phaa noBongani Sam into esiyiqaphelayo, iKaizer Chiefs ke ithe yasayina phaa i-left back engubani, enguPaseka Mako. Into ethetha ukuthi njengoPaseka Mako phaa zininzi left back ezigalelekayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Baphulaphula ke i-competition phaa izawuthanda ukunyuka, izathanda ukuba nzima phaa kwicala lasekhohlo phaa kwi-left back eqela ke leKaizer Chiefs. Ndiyacinga into yokubana ke yenye yezizathu ezenze into yokubana ke babe bamkhulula phaa uBongani Sam, into yokubana umfana omdala makahambe ozikhangelela ke amadlelo ahlaza. Kona ke njalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.